Aitäh selle sissejuhatuse eest ja mul on suur rõõm ja au olla siin teie ees ja see ettekanne pidada ja mul on suur au, et palju minu praegused kolleegist Tartust on siin, aga ka endised kolleegist, kui ma olin veel kooliõpetaja ka. Aga enne kui me alustame, kas me võime korraks püsti tõusta? Ja nüüd maha istuda. Ja mõelge, ma olen siin üks minut ja te juba teete asju, mida ma teile ütlen, et missugune võim mul on teie üle. Nii et see on natuke see, missugust teemast me täna hakkame rääkima. Ma tahan teha algust kahe küsimusega. Küsimused, mis juhivad mind mu filosoofilist ja teoloogilistes uurimustes, küsimused, kuidas ja miks. Need küsimused on võimul olijate jaoks väga frustreerivad. Hariduslikus keskkonnas nagu kool või ülikool võimul on õpetaja. Eriti õpilase poolt küsimus, miks, võib viia meid lõpmatuse regressi. Õpetaja võib frustreeruda ja vastata lihtsalt, sest ma ütlesin nii. Õpilase teadmisjanu, olgu ta siis siiras või lihtsalt õpetaja üle nalja tegemine, ei ole rahuldatud. Vahepeal võiks tunnustada lihtsalt, et ma ei tea ja olla aus. Aga ma ei usu, et kirkekooriga tegelemine ja mitte muutumine on võimalik. Kui minu jaoks on kirkekoort aidanud pakkuda, ka minu jaoks on kirkekoort aidanud pakkuda teed, mida mööda minna, et saada aru küsimusest, miks mõned inimesed, nagu mina, muutuvad. Julgen öelda, et sünnivad uuesti selle fraasi kristlikus mõttes tänu saadud haridusele ja miks mõned mitte. Täna vaadeldes õpetaja teoloogiat kirkekooris, tahan, et meid suunaks Delfi orakli ette kirjutus. Gnofi seauton, tunne iseennast. Tundma iseennast kui õpetajat ja tundma iseennast kui õpilast. Me oleme alati juba mõlemad. See ettekanne ei ole seega mitte kaemusest, vaid see on kutse kontemplatsioonile, mis loodan, et jätkub pärast minu ettekandele eraldatud aega ja teie argipäevasse. Me ei ole kunagi ainult Maarja või Marta, me oleme alati mõlemad. Tänane ettekanne põhineb minu doktoritöölt, kuid ma alustasin otsinguid juba bakalaureuse õppeajal. Tahan ka avaldada, miks ma otsin kirkekooris õpetaja teoloogiat. Esiteks, nagu juba mainitud, haridus on transformeeriv. Ma tahan teada, miks haridus on mind muutnud. Ja teiseks, tahan oma kogemusest ülikooli üliõpilasena, põhikooli õpetajana ja nüüd kõrgkooli õppejõuna teada, milline on minu suhe oma õpilastega ja minu suhe oma õpetajatega. Enne kui me alustame, tahan teile anda väga lühikese ülevaade kirkekoori eluloost, sest ma olen teadlik, et mitte kõik ei pruugi teada, kes ta on, ega jaga sama kirge taanlase vastu nagu mina. Søren Aabe Kierkegaard sündinud 1813. aastal Kopenhaagenis Taanis, elas vaid 42 aastat, kuid kirjutas selle aja jooksul rohkem kui 30 erinevat raamatut. Lisaks lugematul hulgar artikleid ja veel suurema hulga päeviku ja märkmiku sissekandeid. Teda nimetatakse eksistentsialismi isaks, ta on üks teoloogia suurfiguure, luterliku teoloogia suurfiguure. Ta andis oma panuse psühholoogiasse, kirjandusse, muusikakriitikasse ja nii edasi. Mitmed tekstid on tõlgitud ka eesti keelde ja Kierkegaard oli omal ajal Taani rahvakiriku kriitik, deklareerides isegi, et ta ei ole kristlane ja palus mitte saada kristlike matuseid. Ometi võttis kirik ta iroonilisel kombel vastu just sellega, et korraldas talle kiriklikud matuseid. Ta protesteeris omal ajal nii palju luterliku teoloogia vastu, kui täna ütleks mu kolleeg professor Thomas Andreas Põder, et Kierkegaard on luterlik teoloogia. Ma arvan, et üldiselt võime kirkekooris tuvastada kahte tüüpi õpetajaid. Võrgutaja ja armastaja. Need kaks kategooriat, kuigi erinevad, on oma vahel põimunud. Mõnes mõttes ei ole kirkekoori puhul kunagi tegemist selge kas või either or valikuga. Minu lootus on, et me tunneksime end mõlemas ära. Me oleme vahel õpetaja, vahel õpilane,
võrgutaja ja armastaja. Õpetaja ja õpilase suhe on vaid üks näide võimu suhtes. Võime rääkida Heegeli kuulsast peremehest ja orjast, eestlasest ja venelasest, õigeuslikust ja protestandist, preestrist ja ilmikust, igasugusest meie identiteedi polarisatsioonist. Paradoks on sama. Kuidas mina kogu oma erinevuses seisan teise inimese ees võrd väärsena. Sega valige, milline võimu suhe rohkem kõnetab teid ja mõelge kaasa. Kierkegaard kirjutab oma autoruse varajases etapis raamatu pealkirjaga Enten eller, maakeeles kas või, kus leiame lõigu pealkirjaga võrgutaja päevaraamat, mis on ka eesti keeles saadaval. Lugu räägib võrgutaja Johannesest, kes võrgutab Kordeelia nimelist neiut. Võrgutamine on pikk protsess, kuid päeviku viimases sissekandes leiame, et Johannesel õnnestub Kordeelia võrgutada. Ehk siis tal õnnestub temaga magada. Ja kohe peale seda ta kaotab huvi tema vastu. Ehk siis selline ühe öö suhe, aga selleks, et seda saada, võttis väga kaua aega. Tsiteerin päevikust. Miks ei saa selline öö kauem kesta? Nüüd on see lõppenud. Ja ma ei taha teda enam kunagi näha. Ma ei taha, et mulle meenutatakse minu suhet temaga. Ta on kaotanud oma hõngu. Ma ei jäta temaga hüvasti. Miski pole vastikum kui naiselikud pisarad ja palved. Ma armastasin teda, kui nüüdsest peale ei saata enam minu hinge hõivata. Aga mida saavutab Johannes sellega? Varem päevikus ta märgib ja ma tseteerin, nüüd tuleb mul ühelt poolt korraldada kõik nii, et kihlus puruneks sellisel viisil, et ma kindlustasin sellega Kordeeliaga ilusama ja tähtsama suhe. Kui ma olen viinud ta selleni, et ta on õppinud, mida tähendab armastada ja mida tähendab armastada mind, siis puruneb kihlus nagu vigane vorm ja ta kuulub mulle. Ehk siis Kordeelia muutub tema omandiks. See raamat on ikkagi bildungsromaan, toimub ka meie harimine. Pärast päeviku lugemist võime muutuda vastumeelseks. Inglise keeles on selline tore sõna nagu disgusted, Johannese vastu, Kierkegaardi vastu ja nii edasi. Aga tekst on mitmekiheline ja seda võib erinevalt mõista. Ja siin kohal ma tahaks teile avada kaks tähtsama asja Kierkegaardi filosoofia jaoks üldse. Üks asi on siis otsene ja kaudne kommunikatsioon. Otsene kommunikatsioon on see, et ma praegu pean teile loengud, see on, mina lihtsalt kommunikeerin teiega. Aga minu soov on ikkagi see, et läbi selle ettekannet midagi muutub teie elus. Te hakkate mõtlema, reflekteerima ja nii edasi. See on siis see kaudne kommunikatsioon. Ja teine asi on elu eksistentsi sfäärid. Kierkegaard jaganeb elu kolmeks eksistentsi sfääriks. Ja nad ei ole mingi ajalooline progressioon, et me alustame ühest ja lõpetame kolmandas, me alati elame nende kolme vahel. Esimene eksistentsisfäär on siis esteetiline, ehk siis lihtsamalt öelda on see, et kus ma püüan mingit oma kasu. Ehk siis ma tulen siia konverentsile, pean oma ettekanne ära, pärast kirjutan CV-sse, et ma olen seda teinud, väga hea, lähen kandideerin tööle, mul on see olemas, see on see oma kasu püüdmine, see on esteetiline elusfäär. Teine on eetiline elusfäär. Ja Kierkegaard toob huvitava näide abielust. Ta ütleb, et võib-olla me võime arvata, et armastus on kõige suurem üldse, kui see on abielus. Aga ta ütleb ei. Abielu on eetiline. Kui me oleme abielus, siis me armastame tihti peale vaid selle pärast, et me oleme kohustatud armastama. See on meie kohustus. Me peame seda tegema kohustuse pärast ja mitte selle autentse armastuse pärast. Ehk siis see ka ei ole see kõige suurem vorm. Ja kolmas eksistentsisfäär on paradoksiline religioosne. Ja nagu see sõna paradoksiline seal juba ütleb, ehk siis ma ei saa seda teile päriselt ka ära seletada, aga Kierkegaard toob näide Abrahami ja Iisaki loost. Kui te seda tunnete esimese Moosese raamatust, siis Jumal üks päev otsustab, et Abraham, tõuse üles, mine ja tappa oma poja. Ja mida teeb Abraham?
Ta ei hakka küsima mitte midagi, ta tõuseb, võtab Iisaki, läheb ja on valmis teda ära tappa. Ja Kierkegaard ütleb, et see on hullumeelsus. Mitte ükski normaalne inimene ei tõuse üles üks päev ja mõtleb, et nüüd mulle Jumal ütles, ma lähen ja tappan oma poja. Aga samal ajal siin on see religioosne paradoks, et see on Jumala käsk, mis on tehtud. Ja siis sa pead minema ja seda tegema, sest Jumala käsk on tähtsam kui see suhe, mis sul eksisteerib sinu pojaga. Ja siin on ka selline pedagoogiline võte, et mina tahaks, et kõik õpetajad oleksid sellised paradoksilised religioossed, kus õpetamine on see kõige tähtsam asi elus, mida üldse peab tegema. Ja samas ma tean, et see on ebareaalne, mida õpetajatest küsida. Aga selle paradoksiga tuleb elada ja sealt midagi õppida. Aga vaatame meie esimest näidet õpetajast Kierkegaardis, Sokrates. Kierkegaard tegeleb Sokratesega esimest korda oma magistritöös, mis on nimega iroonia mõiste. Kierkegaardis suurim hukkamõist õpetaja Sokratese kohta on ilmselt järgmises avalduses. Citeerin. Ta tõmbas noori enda ligi, kuid kui nad vaatasid tema poole, tahtsid temas leida pidepunkti, tahtsid, unustades kõik muu, otsida kinnitust tema armastuses, tahtsid, et nad ise lakkaksid olemast ja oleksid ainult tema poolt armastatud, siis oli ta kadunud. Nõidus oli murtud. Siis tundsid nad, et neid on petetud, et mitte Sokrates ei armastanud neid, vaid nemad armastasid Sokratest. Kui ma läksin oma kooli õpetamisest ära, siis see on võib-olla see, mida minu põhikooli õpilased tundsid ka. Et õpetaja on seal üks aasta, siis ta läheb ära, liigub edasi, aga nende elu on vähemalt suveks muudetud. Võrgutaja Johannes mängib sarnaste reeglite järgi. Sokrates on aga ausam kui Johannes. Kierkegaardi jutu järgi ei ole Sokratesel midagi õpetada. Ta ei olnud isegi õpetaja. See oli tingitud sellest, kuidas Sokrates mõistis õpilaste tõe valdamist. Tõde oli õpilastes endas. Nad pidid seda lihtsalt meelde tuletama. Sokrates oli vaid ämma emand. Ja kuna ta ei teadnud midagi, siis polnud ka midagi, mille eest maksta, eks siis ta ei võtnud tasu õpetamise eest. Ja Aristofanese näidendi Sokrates elukohta arutades kommenteerib Kierkegaard järgmist. Sokratesel on näidendis teie poolest õpilasi, nagu ka elus, kui nad ei ole temaga mingisuguses suhes või õigemini, ta ei ole nendega mingisuguses suhtes. Ta ei kiindu neisse, vaid analoogselt tema varem kirjeldatud suhtele Alkibiadesega, hõljub ta pidevalt vabalt nende kohal, salapäraselt tõmmates ja tõrjutes. See on selline võrgutaja õpetaja. Liikudes edasi raamatusse nimega Filosoofilised pudemed, kiidab Kierkegaard Sokratese suhtumist õpetamise. Toimub selline karakteri areng. Esiteks väidab Kierkegaard kindlalt, et Sokrates on õpetaja. Ma tsiteerin, kuna ta ise oli mõjutatud asjaoludest, avaldas ta oma korda nende peale mõju. Oma ülesande täitmisega rahuldas ta nii enda sisemised nõuded, kui ka teiste inimeste nõuded tema suhtes. Niimoodi mõistetuna, ja see oli tõepoolest Sokratese arusaam, seisab õpetaja õpilasega vastastikus suhtes, kuivõrd elu ja selle olukorrad annavad talle juhuse saada õpetajaks ja tema omakorda teistele juhuse midagi õppida. Ehk siis klass võib kohale tulla, õpetajat ei ole, ehk siis ei saa mingit õppimist toimuda ja vastu pidi õpetaja on olemas, klassi ei ole, mis õpetaja seal teeb, ta ei õpeta mitte kedagi. Ja samamoodi ta kirjutab ka sellest tasuvõtmise kohta ja see on huvitav ja ma arvan, et tänapäeva õpetajad võib-olla üldse ei nõustu Kierkegaardiga, ta kirjutab, et tema suhed ise loomustab sega alati sümpaatia ja see tõttu keeldus ta oma õpetamise eest vastu võtmast au või auväärseid ametikohti või raha, millene haruldane rahuolu, kui haruldane tänapäeval, mil ükski rahasumma ei saa olla piisavalt suur ja ükski auhind piisavalt hilgav, et olla piisav tasu õpetamise au eest. Aga te näete seal juba dialektikat, ühest poolest ei võta tasu, teiselt poolt õpetaja lihtsalt ei saa pakkuda piisavalt suure tasu, mida ta teeb. Me juba liikume sinna õpetaja kui armastaja poole ja 1843. aastal kirjutab Kierkegaard kogumiku nimega 18 ülis ehitavad kõned, millest kolm käsitlevad head ja täiuslikku kingitust, mis on ülalt pool.
Ja haridusfilosof Nigel Tufts tõlgendab seda kingitust kui haridust. Ja siin on see maal, milline see kingitus on või kuidas seda tuleb edasi anda, kinkida. See pärast, kui teil on inimkonnale pakkuda mingit tõde, vähendage enda mõju, nullige ise ennast, ohverdage ennast, kui pakute oma kingitust, et inimesed ei võtaks teid kingituse asemel, et nende elu ei hävitaks illusioon, et nad omavad tõde, seda siiski omamata. Kuna te olete tugevad, siis te teate kõige paremini, kuidas seda teha. Siis oled sina küll andja, kui siiski tähtsusetum kui kingitus. Ja iga hea ja täiuslik kingitus on ülalt poolt, kuigi see on tulnud sinu kaudu. Mida ma pakun teile, et korrata algusest öeldu, on võimalus vaadata ise endasse, tunda ennast ja mõtiskleda selle üle, kuidas me elame oma elu mitmekülgetest võimusuhetes. Kierkegaard väidab, et Sokratese vaade õpetajale ükskõik kui hea või halb see on, ehk kas Sokrates on võrgutaja või armastaja, lõppkokkuvõttes ei toimi, sest nii ei toimi tõe õppimine. Kierkegaardi jaoks ei ole tõde juba õppijas, mis tuleb avastada ja meenutada. Tõde on väljaspool teda ja tuleb õpetaja poolt õppelaseni tuua. Kuid Kierkegaard väidab edasi, mitte ainult õppijal ei ole tõde, vaid ta on oma olemasest juba ebatõde. Ja see tõttu on ta tõe vastu poleemiline ja tal pudub isegi tingimus tõe vastu võtmiseks. Seega on vaja õpetajat, kes suudab luua nii tõe mõistmise tingimused, kui ka tõe enda. Kes on siis see õpetaja, keda me vajame? See on Jumal õpetaja. Ehk siis vaadake ringi, näete oma õpetajat, tema on teie Jumal. Citeerin Kierkegaardi. Õpetaja on siis Jumal, kes annab eelduse tingimuse ja annab tõe. Kuidas peaksime nüüd sellest õpetajat nimetama? Sest me oleme kindlasti nõus, et me oleme õpetaja mõistest kaugemale läinud. No, ta räägib seal ka Kristusest ja ta võib tekida see arusaam, kui te loete filosoofilise pudemeid, et see on sellest, aga tegelikult täpselt ei ole. Ta on väga seal hägune selle kohta, millal ta räägib Kristusest ja millal ta räägib õpetajast. Ma arvan, et ma hakkan lõpetama siin kohal, kuid enne kui ma lähen, ütlen veel paar sõna. Et nagu te nägite, on Kierkegaardi kirjutistes sel teemal sügav rikkus. Võib valida, kas lugeda teda puhtalt teoloogiliselt, ehk siis kui ta räägib Jumala õpetajast, siis on lihtsalt Kristus, meid ei puuduta. Võib lugeda teda kaasates oma aja filosoofilisi arutelusid ja võib lugeda teda isegi ka saaegselt. Jumala õpetaja on armastaja, kes ei tõsta õpilast lihtsalt oma staatusesse. Nii nagu Kristus sai inimeseks, alandlikuks lapseks sõimis, nii kutsub Kierkegaard ka saaegset õpetajat oma pedagoogilises praktikas olema. Kierkegaard rõhutab õpetaja alandamist, mis on ka tervikliku hariduse keskmes. Kokkuvõtlikult öeldes on nõudmine järgmine. Õpetajal ei ole muud valikud, kui leppida ja alustada sellest, kus nende õpilased on. Mitte sellest, kus nad sooviksid, et õpilased oleksid, või kus nad peaksid nende arvates olema. Filosoofilistes pudemetes saame lugeda veidi hiljem, meil on nüüd Jumal, kes kõnnib linnas ringi. Tema õpetamise kuulutamine on tema jaoks ainus ja peamine vajadus elus. See on tema jaoks tema toit ja jook. Inimeste õpetamine on tema töö ja õppijate pärast hoolitsemine on tema jaoks lõõgastus tema tööst. Kas meie, kes me oleme õpetajad, suudame oma erinevates väljendites elada nagu see Jumal õpetaja? Kas me suundame elada õpetajatena, aga ka lihtsalt inimestena paradoksilises religioosses elusfääris? Ja mida see üldse tähendaks? Need küsimused ma jätan teile endale vastamiseks. Hea uudis on aga, et nii nagu kristlikus, eriti luterlikus teoloogias, on Kristuse jäljendamine väljakutse, millega me pidevalt silmitsi seisame, kuid mida me ei suuda elada, ima Jumala armuta, nii on ka õpetaja olemine. Meil on see ideaalne eesmärk, mille järgi me ei suuda elada, aga püüame. Aitäh!